The world's nations are united in tackling the problem of climate change and global warming by seeking out green energy solutions that do not emit greenhouse gases. Iceland has decades of experience in harnessing and utilising the geothermal resource for domestic heating and industrial purposes, and can set an important example to the world. The knowledge and experience gained by the Iceland Deep Drilling project is tremendously valuable to the world's fight against this very clear and present danger. Tilgangur djúpborunarverkefnisins byggir svolítið á forvitni eða hugsunum nýjar lausnir og nýjar leiðir. Hvað fyrir neðan kerfi sem við erum að nýta í dag? Við höfum hingað til ekki vitað það og okkur langaði til að kanna hvort að þar væri að finna hærri hita, hærri þrýsting, nýtanlegan vökva og þess vegna fórum við út í það ævintýri að bora djúpa holu. Okkar dýpstu holur eru tæpir 3000 metrar. Við vitum ekkert hvað þar fyrir neðan. Eitt af markmiðunum hefur verið að kanna hvort við getum fundið vökva við yfirmarkshita sem 406 gráður við tæplega 300 bör. Heitari vökvi orkuríkari. Það má segja að orkuinnihaldi í hverju kílói vökva sem kemur til yfirborðs hærra. Þannig væri hægt að framleiða meiri orku á minna landsvæði sem þýðir minni umhverfisáhrif og ef þetta tekst, lægri kostnaður. Við erum að bora svona djúpt og við erum að reyna að ná yfirmarksástandi og yfirmarksástand þýðir viss þrýstingur og viss hiti. Og til þess að ná þessum þrýstingi þá verðum við að fara djúpt og því að í jörðinni alveg eins og þegar maður að kafa, það eykst þrýstingur eftir því sem kafar dýpra, það eins þegar þú borar. Og við þurfum að ná vissum þrýstingi og þá þurfum við að fara viss djúpt. We're very interested in both the energy potential from here, of course, as a geothermal power plant. But what makes this site unique is that this geothermal system is recharged by seawater. It has higher salinity. From a scientific point of view, the circulation of seawater through the mid-ocean ridges is a fundamental part of how this planet works. This is the major place where the Earth loses heat from the interior to the exterior. Those hydrothermal fluids actually influence the chemistry of the oceans. And the only way to understand that is to try and get samples from the depth at which the rocks and water are reacting at a high temperature. We believe as we go deeper, we'll get closer to the source of that molten rock, which will be very hot. And so we can learn a lot about how these things form, how rifting occurs, and how intrusions keep filling in the rift. The rift is spreading at a rate of about 1 centimeter a year. And so that's compensated by the intrusions of molten rock from below. Borverk ekki verk sem unnt að teikna upp fyrir samt. Það alltaf eitthvað óvænt vegna þess að menn að bora í eitthvað sem menn þekki ekki. Í fyrsta lagi var það mjög flókið í undirbúningi. Margir sem komu að og mikið af spurningum sem var erfitt að svara fyrirfram. Við þurftum að búa okkur undir allt mögulegt. Það voru margar hindranir á leiðinni. Fyrsta kannski stóra hindrunin var að koma niður fóðring á 3000 metrar dýpi og steypa hana. Það algjört lykilatriði á milli stálrörsum sem fer niður og bergsins umhverfis sé alls staðar steypa. Það megi ekki vera neinn holrými, vatnspókar eða neitt slíkt. Það stórhættulegt. The weather here in Iceland has not cooperated. We've had times when we've had to stop drilling because of high winds. When you get winds of more than 25 meters per second, it's dangerous to operate the drilling equipment, so we had to stop when it's drilling. Kannski var nú merkilegasta hindrunin, það sem kom mest á óvart, það var fengur nánast ekkert borsvarf upp úr hólunni. Venjulega þegar boraðir, malað bergið og það kemur borsvarf sem best með skolvatni upp til yfirborðs. En í þessu tilfelli þá fór allt skolvatnið og allt borsvarfið sem við losuðum út í jörðina. Og þá verðum við að fara út í svokallaða blindborun, þess að bora með lokað augun nánast, bara blind, vitandi ekkert hvað við erum að bora í. Það að bora blind þýðir við dælum öllu þessu vatni niður en það kemur ekkert upp til yfirborðs, hvorki vatn né svarf. Það þykir ekki gott að bora blind mjög lengi. Það svona meiri áhætta af festu og vandræðum í holunni og við reyndum til dæmis 12 sinnum að steypa í lektinnar en það gekk ekki, þannig að við ákváðum endanum að gáumst upp í rauninu og ákváðum að bora blind. Sem betur fyrir gekk það upp. Drilling was officially discontinued on the 25th of January 2017, when the goal of the project had been achieved. The directionally drilled well reached 4,650 meters and supercritical conditions had been reached. Við náttúrulega hoppuðum hæð okkur í loft upp af gleði yfir því. Það er náttúrulega ekki neitt smá árangur að vera komið með bara yfirmars ástand. Lengd holunar, eða mælt dýpi eins og heitir, 4.650 metrar.
og lóðrétt dýpi frá yfirborði tæplega 4500 metrar. Þetta nú býsna langt niðri. Það sem gerist núna þegar borun lokið að við örfum hóluna sem kallað Við enduðum verkið á því að setja niður í hóluna rör alveg frá toppi og niður í botn og núna munum við dæla köldu vatni í gegnum það rör í lengri tíma, einhverja mánuði. Örfun gerð til að auka lekt í hólum, til að auka þar sem við getum fengið upp úr henni að gufi og heitum vökva. The Iceland Deep Drilling Project 2 well is the longest, deepest well in Iceland and probably the hottest, as the bottom temperature is probably close to 500 centigrade. The well has yet to be allowed to heat up and measured at full temperature. Here in Iceland you find the world leaders, we would say, within the geothermal industry. And it's been a tremendous learning arena for us. I find it, as a foreigner in this country, remarkable that Iceland is leading the way in this technology. It's really remarkable that the people in Iceland have the imagination, the optimism and the courage to try something so difficult and lead the way. Bara sem dæmi þá aðeins 0,1% af orkunotkun heims kemur frá jarðhita, þannig að við sjáum það að tækifærin eru gríðarleg og við getum alltaf gert betur. Loftslagsvandamál er stærsta vandamál heimsins núna og það skiptir máli að nýta auðlindir sem við höfum eins vel og við getum. Við þurfum að hugsa langt fram í tímann, við þurfum að hugsa ekki bara 10 ára heldur 100 ár fram í tímann og þá þurfum við að ná að nýta auðlindirnar enn betur en við höfum gert. Ef við náum að þróa þessa tækni á þann stað sem við viljum, þá gætum við í raun minnkað umhverfisspor okkar margfalt á hvert megavatt með hvað við gerum núna. Þetta fyrsta skrefið í þessari nýju vídd og þetta á eftir að nýtast annars staðar. Það engin spurning. Já, þetta var ógeðslega gaman. Það var geggjað. Það var bara frábært í alla staði.